Hai le, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin hong muak kik leuleu ing ei. Tuni i video ding ahih leh pen tulaitak i theihsa tek mah bangin ah i Zogam, i Khamtung gamah galvai, savai le minam vai tawh i buai mahmah laitak hi in ah, buai loh theih loh dinmun hong hi ta in ah, zong lungkhamhuai mahmah hi mai maw. Minam kibang, pau kibang tektek bang hi pian hangin ah, lungkhamhuai mahmah, zong buaihuai mahmah. Ci-in ah tua kawmkal ah June kha ni 9 ni in ah Mualkawi a ZRA le EC te i galphual a camp uh, a sakhan uh, CC, CNA, CNF te tawh na semkhawm ahi, a kipawlkhawm ahi CDF Tonzang galkapte in ah a va buluhna thu hi pen a thei khin zong tampi tak om ni in ah, a thei nai lo zong om kha ni in ah, ahi hangin ah hih dan in ah gal kikapna khawng om ciangin ah bel tulaitak ahi galvai gamvai awkten bel thei ziauziau mate in ah, online social media khit ahih ciangin zong Facebook cih khawng hi, TikTok cih khawng zong bel hong suak ziauziau. Ci-in ah a thei khin zong tampi tak om ni in ah, ahi hangin ah i theih dan pen zong kibang lo thei maw. Gentehna in ah hih kikapna tawh kisai pen CDF Tonzang lamte in ah amau i deih dan khat a lai a ngat, lai hong gelh. Tua khit ciang ZRA lamte zong amau i deih dan khat a lai hong gelh hi in ah. Tuni kong gen nop in ah, ken hih pan hong gen dih lian bel keng in ah, kei i kansa bel hi lo in ah, Chinland Channel panin ah maw, Zomum hong genna hi. CC te i khutnuai ah, khutnuai ci mai ni maw, amau tawh kipawlkhawm a na sem CDF Tonzang galkap a makaihpa, a ukpa le tulaitak Tonzang myo a uk a cing a kempa hi lo dia maw. Zomum hong i genna Chinland Channel in ah a ten. Tua pen hih lai mun panin ah ken simna le genkhiatna nei ning in ah, tua khit ciangin ah hih a kikapna sung vua Mualkawi a ZRA le EC te i camp a lakna uh vua a video zaih pawlkhat uh maw, a tawpna lamah en to ni in ah, tua lo pen hih a thugenna uh le a video te uh khawng a kituak hiam cih khat maw. Tak ciangin ah hih a dangte tawh kituak hiam cih khat, ZRA le te i genna le, ZRA le EC te i genna le hih CDF Tonzang te i genna, CDF Tonzang te lian kei in ah Zomum hong hi zaw deuh maw, a genpi pen Zomum hong genna a kituak hiam, takte supporter te gen tawh kituak hiam cih khawng a tawpna lamah en to ni in ah, a masa in ah hih Zomum hong a interview na dan uh maw, Zomum hong genna ken hih lai mun panin ah simna nei ning. Kawl lai tawh hi in ah, i video ngeina mah bangin ah ka hih theih zah in ah hanciam takin ah ei Zopau in ah mate hong let kik ning maw. တွန်းဇံမြို့နယ်တွင် CDF တွန်းဇံနှင့် ZRA လယ် EC တိုက်ပွဲအတွင်း ZRA လယ်ဘက်မှ နှစ်ဦးသေဆုံး၊ သေနတ်ခြောက်လက် သိမ်းဆည်းရရှိ။ CDF Tonzang le ZRA le EC te kikapna kidona ZRA le lam panin ah mi nih si in ah ci. Thau guk zong man maw, matsak, laksak ci-in ah thulu guan in ah, a lai-ah ni uh pen June kha ni 10 ni, 2025. ချင်းပြည် တွန်းဇံမြို့နယ် မွဲကဝ်ရွာတွင် တပ်စွဲထားသော ဇိုမီးတော်လှန်ရေးတပ်မတော် အရှေ့ပိုင်းတိုင်း ZRA လယ် EC တပ်ဖွဲ့ကို ဝင်ရောက်တိုက်ခိုက်ခဲ့ရာ နှစ်ဦးသေဆုံးပြီး သေနတ်ခြောက်လက် အပါအဝင် တခြား စစ်အသုံးအဆောင်ပစ္စည်းများ သိမ်းဆည်းရရှိထားကြောင်း CDF တွန်းဇံထံမှ သိရသည် ci-in ah. Chin State sunga om Tonzang myone, Tonzang myone i uk sunga om Mualkawi khua ah hih Zomite i galkap, Zomi Tawlanyi Tatmadaw ci tektek in ah maw, Zomite i galkap thautawite, ZRA le EC te a dona vuah, a kidona vuah ZRA le lam panin ah mi nih si in ah thau zong guk matsak in ah, tua lo galvan zat maw, a tuamtuam gal, a galvante uh, ZRA le EC te galvante a tuamtuam pen tuate zong la hi ci-in ah CDF Tonzang te in ah gen hi ci. ယနေ့ ဇွန်လ 9 ရက် နံနက် 9 နာရီ 15 မိနစ်အချိန်တွင် ZRA လယ် EC တပ်ဖွဲ့များ တပ်စွဲသည့်စခန်းကို ဝင်ရောက်တိုက်ခိုက်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပြီး 1 နာရီခန့်ကြာ ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့ကြရာ ZRA လယ် EC တပ်ဖွဲ့များ စခန်းစွန့်ခွာထွက်ပြေးသွားသည်ဟု CDF တွန်းဇံခေါင်းဆောင် ပူဇော်မိုးမွန်က Chinland Channel ကို ပြောသည် ci. June kha ni 9 ni zingsang lam in ah maw, zingsang nai 9 le minit 15 kim in ah ZRA le EC te i omna a khem uh, a sakhan uh dona panin ah, a kapna panin ah nai khat sung dektak kikap in ah, tua lai panin ah ZRA le EC te pen a sakhan uh, a omna uh, a khem uh nusia in ah taimang uh hi ci-in ah CDF Tonzang a makaipipa Zo Mu Mung in ah gen hi ci. Tuna Zo Mu Mung i genna maw, denate pen hih Chinland Channel te na introduction dan maw, tua dan a at hi na, tun Zo Mu Mung a interview na dan uh hi lo dia maw. CDF Tonzang စစ်ခေါင်းဆောင် Pu Zo Mu Mung ka, CDF Tonzang galkap makai Pu Zo Mu Mung in ah bangteng gen hiam na ngai bo maw. CDF တွန်းဇံတပ်ဖွဲ့ထဲက သွားတိုက်တာပါ။ ZRA တွေဆီက သိမ်းဆည်းထားတာ ရှိပါတယ်။ ZRA တွေ နှစ်ယောက် ကျဆုံးပါတယ်။ Hih lai pen ကျရှုံး a ci nuam hi bak hi na. ကျဆုံး ci na a lai dot khial maw. ကျရှုံး a ci nuam hi bak ei. ZRA တွေ နှစ်ယောက် ကျရှုံးပါတယ်။ CDF တွန်းဇံဘက်မှာ အကျအရှုံး မရှိပါ။ Hih zong ဆုံး mah ci na a lai dot khial maw. မဟာမိတ် Chinland Council အဖွဲ့ဝင်တွေကို မဟာမိတ် Chinland Council အဖွဲ့ဝင်တွေကိုတော့ မိုင်းရှင်းလင်းရေးနဲ့ စစ်ကူအတွက် ခေါ်ထားပါတယ်။ ZRA တွေက တပ်ဆုတ်သွားပြီဟု Chinland Channel ကို ဆိုသည် ci na. Pu Zo Mu Mung genna pen CDF Tonzang te bek in ah a va do hi ung, a va lai hi ung ci maw. Tua khit ciangin ah ZRA te i vante zong pawlkhat ngah ung. Tua lo ZRA te lam panin ah mi nih si dena a mai a, a introduction teng. Tua lo pen a hiah CDF Tonzang ဘက်မှာ အကျအရှုံး မရှိပါ ci na. CDF Tonzang te lam panin ah a si om lo hi ung ci a gen maw. Tak ciangin ah မဟာမိတ် Chinland Council အဖွဲ့ဝင်တွေကိုတော့ မိုင်းရှင်းလင်းရေးနဲ့ စစ်ကူအတွက် ခေါ်ထားပါတယ်။ CC te pen, ka kipawlpih uh CC te pen hih maite, lei sungah kiphumte khoi zong maw, hih maite le gal huh dingin ah sam ung ci maw. A genna tua dan gen hi. CC te pen mai ရှင်းလင်း ding le maite a hemkhia ding le gal huh ding bekin ah sam ung ci. A hiangin ah ZRA te pen nungkin in ah a khem uh maw, galphual uh nusia hi ci hi, ci in ah gen hi ci, a ci in ah Zo Mu Mung in ah gen hi ci. အဆိုပါတိုက်ပွဲအတွင်း ZRA EC တပ်ဖွဲ့ထံမှ သေနတ် ခြောက်လက်၊ ကားတစ်စီး၊ ဆိုင်ကယ် ခုနစ်စီးနဲ့ ဒရုန်း သုံးစင်း ခဲယမ်းအချို့တို့ သိမ်းဆည်းရရှိပြီး သိမ်းဆည်းထားသော ဒရုန်း သုံးစင်းတွင် ထောက်လှမ်းရေးဒရုန်း နှစ်စင်းနဲ့ ဗုံးကြဲဒရုန်း တစ်စင်းတို့ ပါဝင်ကြောင်း သိရသည် ci na. Tua ka kikapna, ka kidona vua pen ZRA EC te i thau dena masa i gente maw, guk laksak in ah mawtaw khat tawh cycle sagih, cycle sagih tawh dong, drone maw, hih drone thum ci ni, drone ci ziau ni mate, thei tek ni na. Takte ခဲယမ်းအချို့ ci na, thautang maw, thautang zong pawlkhat laksak hi ung ci. Drone ka laksakna lak vua pen ထောက်လှမ်းရေး drone ci na, hih a neu nono hi lo dia maw, ထောက်လှမ်းရေး drone i cih ciang, koi ci gen tam maw. I thukan mihing ahi lo maw, thukan drone ci ni, camera khawng tawh kithuah tam thei khang in ah, va pai in ah man khawng va zaih mate, vantung pan ah a ging mel lo a, man khawng va zaih cih dan khawng tawh maw, ko maw ka gen pung hi in ah, ထောက်လှမ်းရေး drone ci se ciang maw, thukan dan a mate gal paisak hi ve maw, amau galphual pan in ah, a lang a galte omna khawng paisak thei, lengsak thei suak lo dia. Tua pen nih hi in ah, khat pen bom khiatna drone maw, vantung pan ah i theihsa tek mah bang a, bom khiatna drone hi in ah, thum lak a nih pen a thukanna a a zat uh drone hi in ah, khat pen bom khiatna drone hi ci maw. Tua pen ZRA te a a matsak uh maw, ZRA EC te a. Zomi တော်လှန်ရေးတပ်မတော် အရှေ့ပိုင်းတိုင်း ZRA EC တပ်ဖွဲ့အနေဖြင့် အလင်းဝင်ကြပါ၊ လာရောက်ညှိနှိုင်းပါ၊ မဟုတ်ရင် အကုန်သိမ်းပစ်မည်ဟု CDF Tonzang ခေါင်းဆောင် Pu Zo Mu Mung က သတိပေးတိုက်တွန်းထားသည် ci na. Zomite i thautawi maw, Zomite i thautawi hih ZRA EC te aw ci. Hih အလင်းဝင် ung cih ciangin ah, letmiauh ci mai ni maw, letmiauh ci ciang Kawlpau mah mate. Ina, ong guallel dan in ah ong om lel un mate. Guallel dan in ah ong om in ah, ahih kei leh hih bang ci dia, ong lungkhauh lua se dah un la, ong kingihnai cih ciang a kilem theih nading in ah maw, ong gel un, ong pai un, a ci nuam hi Zo Mu Mung gen dan. မဟုတ်ရင် အကုန်သိမ်းပစ်မယ်။ Tua dan a nong hih kei vua leh mate, lungsim uh na khauhsak vua, na khawl kei vua leh na van teng uh ahi zongin ah a no mau mahmah mate, ZRA EC te pen ong lamang ding hi ung, ong nuaimang ding hi ung a ci lo dia maw. မဟုတ်ရင် အကုန်သိမ်းပစ်မယ် ci in ah a lai-atna uh ah ci in ah Zo Mu Mung in a gen hi ci maw, Zo Mu Mung genna tua dan hi. ပြီးခဲ့တဲ့ မေလ 16 ရက်နေ့တွင်လည်း တိုက်ပွဲများအတွင်း ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော် CNA CNF မှ ဖမ်းဆီးထားသော ဇိုမီးတော်လှန်ရေးတပ်မတော် အရှေ့ပိုင်းတိုင်း ZRA EC တပ်ဖွဲ့ တစ်ဦးနှင့် ZRA EC မှ ဖမ်းဆီးထားသော CDF ထု တပ်ဖွဲ့ဝင် လေးဦးတို့ကို စစ်သုံ့ပန်းများ လဲလှယ်မှု ညှိနှိုင်းခြင်းအရ အောင်မြင်စွာ လဲလှယ်ခဲ့ကြကြောင်း သိရသည်။ Hih pen nunga May kha 16 ni a mate, hih bai ta Sut Lam Khai mate, Pa Sut Lam Khai le hih CC lam pana CDF Thado te mi li ZRA EC in a matsak tua i channel ah zong i tensa hi na, tua bel i theihsa tek maw. Hih a tawpna a suk pen tua hi maw. Mi li le mi khat pen hoih takin a vai siang takin a vai nuam takin a kikhek thei uh hi cia a hi na, hih pen May kha 16 ni a kikap ni uh pen June kha ni 9 ni maw. Hih pen CDF Tonzang lama a makai Zo Mu Mung i genna hi zaw maw, a channel in a ten hangin a Zo Mu Mung i genna pawlkhat a ten uh hi na. Tuna dena i sim mate, dena kong sim koi lai hiam aw. CDF Tonzang စစ်ခေါင်းဆောင်, oh, hih lai ah အကျအရှုံးမရှိပါ a cihna maw. Hih lai ah Zo Mu Mung in a CDF Tonzang lam panin a bangmah a si a na om lo cia a dina. Tuni Facebook ah ang suak khat a video en pak ni maw. Bang hiam cih leh sanggam Zote lam panin a a ten hi na, mi li maw le khat hi maw. Mana hi, a mana tun a video en leng thei zaw ni na. A thugen uh a man maw man lo cih pen kilang pian maw. CDF Tonzang lam pan a si om lo cihna, ahi hangin a tun Facebook panin a khat in a ong ten maw, tua a video en pak ni maw. Gingtuam nei lo vannuai zelsuan, tuizum mangkang na do, pupa sisan. Hih pen a si teng i man dan hi maw, tua Mualkoi kikapna CDF Tonzang lam panin a si teng. La tawh ahi ziau hi na, a video dan ka sak leh hih a man hi teng hi ziau hi na, hi teng li maw. Hi na a lai-at ong sim pak ning maw, tua hih Facebook hi na a ten a lai-at nang sim pak ning hi na. A ten zawh pen ni nih pai ta hi na, a Facebook min zong LIEN NU hi na, sanggam Zote lai ahi leh E pen ei a dia, A mate, Lian Nu ahi dia. Lian Nu hi vak hi na, a Facebook min pen. Ang tung tahtah tavuh cei i aw naute teng ci na. Cidam ludam in kimuh vuh leih bangzah ta in i nuam diai i aw, na sa ngetngut i ngei. Nau Muan aw, ka gual teng a luang uh ka ngah masang siah na cihcih, na gual teng lah ang tung tah, nang lah om ta lo a i aw. Hau Tung, Thang Khual, Sang Boih, En Tung, no teng awi nuam ta sih nan laih, mangpha nang ci tahtah ta va vung ei i aw. Sim hap pian hi na, hih sanggam Zote lam panin a si teng Hau Tung, Thang Khual, Sang Boih, En Tung maw. Ena dena Zo Mu Mung a i sim pen CDF Tonzang lam panin a si om lo cia gen mate. Ina hiang ina hia sanggam Zote khat i lai, a lai le a video a man tawh mate. A tenna pen hi teng ina ong nusia dan hi na. Nunga Sut Lam Khai video i bawl mate. Tua i bawlna a pen, tua hi zaw ia, sorry, tel nawn keng ina, CNA, CNF ten pen hi a misi zah khawng uh maw. CC lamte zaw i mawhsak nop pen sanggam CDF Tonzang lamte hi lo zaw ina. Nidang peka kipan gal a do uh cianga CC tena, CNA, CNF tena pen a gal sung vua, a gal dona sung vua a si zah pen gen ngei lo ci maw, kuamah theisak lo, mipite theisak ngei lo ci. Ina tua pen lah hoih napi in, bangci dia amau gal zo den tawh kibang e maw. A hiang ina, thuak khaten na thuak mahmah di ci pen ngaihsut huai sa ing maw. Hih CC te i lungsim puak zia pen lem lo, lem lo cih ciang gen ziau ni mate. Ina bangbang hileh khat le khat, nam khat le nam khat, sa khat le sa khat a kido hi hang ina, hih pen lungkham huai mahmah. La den a i gen mah bangin ah buai loh theih loh hi nawn lo ci ni maw, buaihuai mahmah hi in ah kilem ding bel a kisam penpen hi hang in ah, tu-in ah hih a buluhna pan vua, a galphual a buluhna pan vua, sanggam Zote lam panin ah a video zaihna uh maw, Zo CDF Tonzang galkapte lam panin ah a video zaihte uh pawlkhat le a lungdam kohna uh ci ni. Hih ZRA EC te camp pen la zo, luh zo in ah ZRA EC te tai ciangin Zo Mungmung in ah lungdam koh thungetna ci mai lo dia, tua en to sin ni maw, bang teng hiam ah. Sakhan khat kiten nai hi. Mawtaw maw. Dong kitengte. Khau kiteng pen hi. Mawtaw khat pen hi. Mawtaw khat pen hi. A van tenten. Na mawtaw khat om lai. Na ka rung ten uh hi. Mu lai ta khualang panga om lai uh ci ve aw. ZRA te. Thau gu. Ana nga hamaw tung khat om ei. Den a i gen. Thau guk mate. Dong thum. Mawtaw khat. Cycle si sagih. Thau lanzi dong nih le bongcia dong khat tawh. Cycle si sagih, mawtaw khat. A van zo sia uh teng uh ei. I video pen hi ciang a pau khawng uh zong, Kawl pau zong bel kiza in ah, ahi hangin ah Zo Mungmung in a genna bel CDF Tonzang bek in ah ka tai uh hi ci. CDF Tonzang sungah Zote khawng zong bel, hi lo hi, namdangte ci nei, Zo pau pau lo zong bel om ai tam bel thei kang in ah, CC te khawng zong hoh pai tam cihna pang mah ka om mah pang hi. Tua pen a genna bel CC te pen gal huh di le bom maisin di bekin sam uh a ci a tung khin ai tam bel thei lo hi a video zaihna uah. Hi in ah a tuate bel damin koih ni in ah, den a i gensa mah bangin ah Zo Mungmung in ah bel a siam lo ci a gen in ah, a hiang om mate. Tua bel nial theih loh ci ni. In ah hih kikapna sungah pen bel en ziau leng tun heh video zaihte mahmah zong pen a pau pen i tel loh tam khol lo ei ve maw. In ah Zomi le Zomi tektek nak lungkhamhuai mahmah hi zel mai maw. Ngaihsun ziau leng pen ahi mah a dih tawh kibang napi in tangthu khawng a sut hi leng cikziat huai lua mate, Pasian thu um tektek hi in ah kilemna ding mah bel lunggulh huai mahmah maw. Kua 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 i support zong i panpih zong in ah a support te mahmah zong la kilem lo zel i ciang a tua bel vaisahpi taka a sah maw. In ah i panpih dan zong pen i siam ding zong thupi maw, mipite lam panin ah ei panpih tek pen panpih khinkhian lel in ah Facebook online tung khawng a mate mawk ciakciak, hai ciakciak, pheng koko cih khawng zong hi kei le bel kei bang deih ing maw. Gentehna bangin ah, Zogam ah i thautawi pen PDF Zoland cihte khawng, ZRA le tuni ah CDF Tonzang, PDA te khawng zong ai dia. Hih Kali kuam ah KKG cihte khawng zong ei mi Zomite tam, ci bia tam dia hi ve. Tua hi in ah ei support tek bel om maw taw, maw taw ci ni. Hi in ah, a hiang in ah ei support tek pen thuman thutak tawh support le hoih in um ing maw. Kei muhna hi tua pen. Hi in ah kei zong ka gen kuku hang pen mah dan a hih nainganyi cih khawng a thei luai lo, galvai gamvai a thei luai bel hi lo in ah, kei lungsim sung suak pongpong ka genna hi in ah, hih kidona tawh kisai pen, kikapna tawh kisai pen a lungkham huaipi khat hi sa mai ing maw. Hi in ah, a hiang in ah mipite in ah thuman thutak i theih dih zaw bel thupi. Amau a na kido khin, a na kikap khin hi limlem ahih ciang a, hih lamten koici gen a, hih lamten koici gen a, a thugen uh man maw man lo cih pen tel siset dih bel thupi maw. Hi in ah kei kong deihsak pen tua hi. A lungdam ko thungetna uh i ngaih ma in ah, hih a video khat en lai pak ni maw. Ka deih ZRA te sakhan hi ei. Nuam ei. A teng kik vui yong ei. Nuam ei, nuam ei. Kana hanga am lai. Lian neu. Ngen tau tan. Hai. Ui. Nuam ei, nuam ei. CDF te uh ei. Poi. CDF Tonzang, Zo galkap te uh ei, ZRA te kem ka la na uh hi ei. Ei, ai kem bu hi, ai kem bu hi ei. Thei tu. Thei tu. Thei tu. Ka thau tong tei bu. Ka thau, ka thau. ZRA te sakhan hi ei. A dan pen guah khawng zu le kilawm ei mate. Ka na ui no te lan. Ui no te lan hi ei, ui no te lan hi ei. Gam sungah maw? Kha lo. Hei. Hi le le bung. Ui no te lan dei ui ma. Ei, ei, king. Tuana hanga a gol ho khat kilia lai ben. Kimu zo si. Hei, a ken pong uh hi, a ken pong uh hi. A ken pong uh hi. Nuam lele, nuam lele. Topa ta. Gan thei naw sing ei. A video te uh i et ciang bel hih ZRA EC te i mun le mual bel nasia taka a nuai zo suak uh maw. A mun le mual te uh zan dikdek in ah hih lai a bang a leihawm a dum tawhna dan uh hi lo diam mate, hih bang i muhna bangah cih dan hi in ah nasia taka bel a la zo suak uh in ah tu in ah a lungdam koh thungetna uh ngai sin ni maw, bang koi dan in ah Zo Mung in ah thu ngen tam ah tua ngai sin ni le. Topa, Pa Siangtho min in, amen. Lei le van a siam a, vantung a om ka biak ka Topa Pasian, Topa tuni nangma i pian man a te ah, aw Topa nangma in kei na ta thungetna nei sang a, aw Mualkoi kem a om ZRA te sakhan ka bulu a ua tuni gualzawhna nei pian man nuam in ka kong. Topa nangma tungah gualzawhna ka nget a nei pia, ka nget mah bang na i pia ka lungdam mahmah hi Topa. Tua hi in kei na tang ka ngetnate lungdam ko pia in. Mailam ah zong nangmah in gualzawhna i kilai ta in, bang hiam cih leh ZRA te in ana tensik khawng simen ong lai tawh kipawl zia a ka do uh ko Topa, ko do nuam ci ung. Ahi hangin amate in nivei sinsen ei lu in silh tawh in Zo galkap ni ei mual lepsah ta a. Tua banah, Topa, tampi tak ka kikapna uh ah ko silh tawh in Zo galkapte luang 11 ZRA te zia ni si ta uh. Ahi hang Topa tuni ahih leh nangmah in ei piak thuphate in ko mualkoi ka teng kia uh a, mualkoi gualzawhna nei piak man lungdam lungdam kong in. Mailam ah Topa nangmah in gualzawhna i kilai ta in, ZRA ka sanggamte un hing kisia kia in silh tawh in Zo galkapte tawh kilemna ang bawl ni ni ciang dong Topa, kei na ta thungetna gualzawhna i kilai ta. Ko a kilem nuam bo, ahi hang amaute in Kawl galkapte tawh kipawl hi zian kilem thei si ung, kipawl thei si ung. Amaute Kawl galkapte tawh a kipawl lo nading, Kawl galkapte ang do nading Topa amaute lungsim kikhelsak ta in. Tua mi ni ni in kote ka kiho thei ding uh hi. Tua in Topa ZRA te makaite le ZRA te lungsim a tuamah hing pua pha ta in. Aw, Kawl galkapte tawh hing kipawlsak nawn sin Topa. Nangma tungah ko na ka sanggam ka laitui zong ahi zia un. Kote in ZRA le Kawl galkapte a kipawl nawn lo in Topa, nangma tungah hing ngen ung. Tua hi ciang kote in kilemna ka bawl thei pan ding hi Topa aw. Tua ahi zia in Topa tuni nangma i pian manpha ta gualzawhna nei pia zia in lungdam ko sawnsawn in. Tuni ka nek ka dawn ding nangma in thupha i piakpih ta in. Kineusakna i lianpi Topa Jesu min suang pa sim kuan ngen kong ki ap kai hang ka Topa Pasian aw. Amen. Pa, Pa, Pa. A lungdam ko thungetna pen hi dan hi na, a thungetna sungah pen i ngai kha tam thei khang in ah, ZRA le EC te hang in ah, CDF Tonzang te luang 11 zong si khin. Cih dan hi na, hih CDF Tonzang te hang in ah zong maw, CDF Tonzang te tawh a kidona uh hangin zong ZRA le EC lam pan zong tampi tak a si zong om khin. Cih dan hi na, i gen mah bangin ah a kikap gal kido ahih ciang a bel a lang le lang bel a si hi na. A hiang hi na, tu laitak i Pasian thu upna mahmah tawh zong tuat leng mate, ngaihsun leng lungkhamhuai mahmah, Pasian bel bangzah taka heh dih cih bel kei bang ngaihsun kha ing maw. Hi na, Pasian thu le la tawh a nungta tek tun zong thu a bang a ngen liang hi na, a hiang hi na, kithahna, kikaplupna, kidona a piang Zogam ah Pasian thu um lakte mah ah hi na, a tua veve pen minam khat le khat ahi, namdang le namdang zong hi lo lo in ah, tu laitak bang pen minam kibang Zomi tektek cih theih hi na. A hiang sanggam Zo ten supporter lam ten bel, sanggam Zo ahi CDF Tonzang supporter lam ten bel 914 Zomi te ong ci na, ei Tedim lam a te. A hiang in ah a bangbang kuakua hi zong in ah i pau pen kilamdang lo, minam khat le khat tek hiang in ah cih pen i theih tek hi napi in mate, lungkhamhuai sa mahmah ing maw. Hi na, gengen leng bel gen nop bang tam zawzen hi na, a hiang in ah a pil pen, a siam pen zong hi lo, a thei pen zong hi lo, i te kei muhna ciang le kei ngaihsut khak thute ong gen hi ing in ah. Hih video tawh kisai a mai-a i gente ahi zong in ah, i video ette tungtawn ahi zong in ah, i muh dan, i san dan le i muh ziate comment panin ah ong gelh suk un cih hih lai mun panin ah gen nuam ing in ah, i video zong sau mahmah ta ahih manin ah khawlbawl phot ni in ah, a tawp dong ong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam. Mailam hun ah video hoih nono tawh kimu to lai ni leh lungdam ei.